Grand-père Eugène, le héros de mon enfance et de ma jeunesse, n'avait peur de rien. Il naviguait serein sur la mer du quotidien, son bonheur en proue. Grand-mère Judith, elle, avait peur de tout. Je crois qu'elle avait même peur du bonheur, ma bonne grand-mère. Elle me disait: ne parle pas trop du bonheur, là. Parler de ton bonheur, André, c'est comme caresser un fruit. C'est pas bon pour le fruit. Ça le mâche. Ah, je l'adorais, grand-mère Judith. Elle faisait les meilleures galettes à la mélasse du monde. Des galettes grandes comme ça, et épaisses comme ça, je vous jure, épaisses comme ça. Une seule galette à la mélasse, mangée au petit déjeuner, rassasiait le petit André pour la journée. J'adorais ma grand-mère Galette. Je souriais poliment quand elle me mettait en garde des dangers que j'encourais si je parlais de mon bonheur. J'adorais grand-mère, mais je pensais comme grand-père que pour mûrir, les moments de bonheur ont besoin d'être caressés. Là, présentement, ici, maintenant, je vous le dis, je suis heureux. Pourquoi? Parce que je vous imagine à ma compagnie, j'imagine vos sourires et vos éclats de rire. Pour moi, qui suis par les temps qui courent un véritable collectionneur de maladies, vos sourires et vos éclats de rire sont une forme de médecine douce. J'aime avoir auprès de moi actuellement quelques médecins maison comme vous, doux, souriants, rieurs. Merci d'être là. À propos de maladies, justement, vous connaissez la plus sournoise, la plus contagieuse, la plus handicapante des maladies, celle qui malmène la vie partout sur la planète depuis Cro-Magnon. Cette maladie à laquelle je pense se propage comme une pandémie sans fin, une pandémie qui anéantit les forces de l'homme. Les forces de l'homme, pas les forces du panda. Une pandémie n'est pas une maladie de panda. Je ris, mais cette maladie pandémique à laquelle je fais allusion ne fait pas rire du tout. Cette maladie a un nom. Elle s'appelle la peur. La peur. La peur de souffrir, la peur de mourir, la peur de vivre, la peur des mots, M-A-U-X, et la peur des mots, M-O-T-S. Je divague? Oh non, pas du tout. Vous voulez un exemple irréfutable de la peur des mots, M-O-T-S? Pensez à la peur du mot
vieux. Le mot vieux. Le mot vieux n'est pas porteur de bacilles, et pourtant on le fuit comme la peste. Le mot vieux n'est pas dangereux. Le mot vieux est un mot comme un autre, un mot parmi d'autres, un mot que l'on retrouve dans tous les dictionnaires de langue française. Pourquoi, alors, craindre ce mot? Le mot vieux cacherait-il une tare, un vice de forme, un défaut de fabrication? Si je suis vieux et que je dis que je suis vieux, on me dit « Mais non, mais non, mais non, tu n'es pas vieux. Mais non, mon vieux, tu n'es pas vieux. Mais non, mon vieux, mais non, mon vieux. » Si, je suis vieux. Mais je n'ai pas peur du mot. Pourquoi? Parce que dans le mot vieux, moi, je vois le mot vie. Pas nécessaire de couper les poils de ma barbe blanche en 4 pour comprendre ça. Vieux, V-I-E-U-X, et vie, V-I-E. Le problème, c'est qu'on teint les mots comme on se teint les cheveux pour avoir l'air. Et c'est ainsi que nous sommes arrivés à vivre dans un monde merveilleux, où les aveugles et les sourds n'existent plus. On les a remplacés par des malvoyants et des malentendants. Un monde merveilleux, merveilleusement menteur. Or, il se trouve que, hors de la vérité, il n'y a point de salut, point d'appréciation, point de respect. S'apprécier et se respecter en tant qu'aveugle, en tant que sourd, en tant que vieux, exige d'appeler un chat, exige de cesser de se déguiser et exige d'éviter de se plaindre. Pour le bout, ou pour le temps qu'il me reste, à la pendule d'argent qui ronronne au salon, qui dit oui, qui dit non, j'ai tellement mieux à faire que de me plaindre. Le contraire de se plaindre, c'est aimer. Le contraire de se plaindre, c'est aimer la nuit quand on est insomniaque. C'est aimer le silence quand on est sourd. C'est aimer la lumière intérieure quand on est aveugle. C'est aimer apprendre quand on est ignorant. Le contraire de se plaindre, c'est aimer la neige quand on vit à Montréal. C'est aimer les klaxons quand on vit à Paris. C'est aimer son miroir quand on vit seul. Le contraire de se plaindre, c'est aimer la lenteur quand on est parkinsonien. C'est aimer l'emplacement de ses semelles quand on tient à peine debout. C'est aimer le moins que rien quand on a l'impression de n'avoir plus rien.
Le contraire de se plaindre, c'est aimer. Aimer